mampabesak cinto Uda ka Upik. Uda indak bisa mangutarakannyo. Katakanlah, Da. Ibarat ko Uda iko handphone, Upik lah SIM cardnyo. Mande-mande, rancak bana Uda iko. Onde mande, tarimo kasih. Upik indak tahu kalau handphone Cino, SIM cardnyo ado duo.